Hello Kuya Julie, happy 60th birthday. Happy 60th birthday. Happy birthday! We love you! God bless! Hi Uncle Jolly, happy birthday po. Happy birthday, Lo, and continue inspiring people. Happy birthday, Uncle. Uncle, happy birthday. Enjoy your day. Hello kuya. Sa araw na to, ako at ang aking pamilya ay taos pusong bumabati sa iyo ng isang maligayang kaarawan. Bro, happy birthday. Hi, Uncle. Happy birthday. Happy birthday, Lolo Julie. God bless. Take care. Bye po. Happy birthday, Kuya. Happy 60th birthday Uncle Julie. Welcome to your senior year. Happy birthday, Daddy Jolly. God bless. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, Papa Jolly. Enjoy your day! God bless! Sa among kinakusgan nga uyuan, Pastor Jolly Ampong, happy birthday. Hi, happy birthday, my dearest brother. My Uncle Jolly, happy birthday to you. God bless you. I love you. Bye-bye. Dalangin sa Panginoon na patuloy kang pagpalain physically, emotionally, spiritually, mentally, lahat ng aspect ng buhay niyo. At ang wish ko ngayong birthday mo na naway patuloy kayong bigyan ng Panginoon ng kalakasan, kalakip ang iyong kasama sa buhay, si Ate Jen, at looking forward this coming next year, ayan, na magkita-kits tayo at mag-celebrate ng ating reunion. Ayan, yun lang, yun yung dalangin ko sa Panginoon na yung mga pangarap mo sa buhay, yung mga ninais mo sa buhay ay matutupad. Paalam! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish na mo tibok pamilya nga ikaw paghaan ka long life, good health. Thank you for everything. We love you, Uncle. God bless. Hi, Lolo Jolly. I hope you're having a good day there. I just want to thank you for all the efforts and help that you did to me and to my family. As another chapter of your life unfolds, all I wish for you is good health as you continue serving God and helping people. You serve as one of the light in my family, guiding us into the path of righteousness. And I want to extend my deepest appreciation to you for that one, through your voice and through the words of God. Stay safe and enjoy your day. Wishing you all the best in life and keep safe always sa inyo ni Ante. Enjoy lang ang life, travel. Hoping and praying magkita ta dara soon kag mag-upod ta dara. God bless you and praying for more blessings sa inyong life ni Ante. Thank you so much sa tanan nga support, especially through prayer. Amo to lang. God bless po. Hanggang salamat sa tanan kayo. Ngayon magihatag ka na mo sa imong mga pamilya. Daghang kay salamat sa tanan. Sa inyo ni Ate Jane, wala mo mausab, mao lang gyapon ka buutan, mga tinabangon sa mga tawo nga hinahanglan. Daghang kay salamat. Happy birthday, enjoy your day. God bless you all the time. Take care of yourself. Daghang kay salamat sa inyong duha ni Ate Jane. Sa imong maigsuon, wala imong pasagdi. Kung sila manginahanglan, ug daghang kay salamat. Enjoy your day. Happy birthday, Uncle. And God bless you always. Ang aming dalangin na sana po ay bigyan ka pa po ng ating Panginoon ng isang malusog na pangatawan at mahabang buhay upang
may pagpatuloy mo pa ang paglilingkod at pagpapalaganap ng kanyang mga salita. Ang uli, happy birthday, happy senior citizens birthday, more power, God bless, I love you, and bye-bye. Enjoy your day. Good health and more birthdays to come. We love you. God bless. Thank you for being you. I hope that all of your birthday wishes come true. You deserve it. A happy birthday. Ako'y nandito ngayon upang mag-greet sa aking kapatid, Pastor Jolly Ampong. More birthdays to celebrate. Ang wish ko sa'yo, good health and God bless you at patuloy ang iyong mga programa sa TV, online. I miss you. Love you. Finally, makabil na jud kag daghan kag privilege and most of all the 20% discount. Thank God for your life. I pray that God will give you good health to live and enjoy your day, Uncle. Looking forward to seeing you next year. God bless you both. Love you. Wish you all the best in life and stay healthy. Enjoy your day. God bless. Happy birthday, Col. Happy birthday, Col. God bless. Ang wish ko sa imo na atagan pa ka sa Ginoo, daghang katuigan sa mga kinabuhi. Mapod kay Ate Jane kag padayon nga mga lagad sa Ginoo. Naot na doon ka na mayong panglawas, tabang sa Ginoo, tagaan po kag taas nga kinabuhi. Ako na ko sa Ginoo nga tagaan pa kanila daghang pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi, kauban sa imong pangalagad sa iyaha o sa pagwali sa ihang pulong. More anointing and more power sa imong pagwali sa pulong sa Ginoo. God bless you. See you next year. I love you. See you next year, Amping. We love you. Ingat ka dyan sa Canada. Thanks. 68th birthday. Salamat sa Ginoo. Og ang Ginoo magahatag kanimo og maayong panglawas aron magamit sa dagad kaniya. Akong usbon, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, Jelly. Thank you for loving us. Stay safe. Happy birthday. God bless. Happy birthday, Uncle. Stay kind and humble. May the Lord God grant your desires, good health, more blessings, and more birthday to come together with Auntie Jane. Enjoy your day. God bless. We love you. Bye. Papa Jolly, happy birthday. Sa aking kapatid at uncle, Kuya Julie Ampong dyan sa Toronto, Canada, mula sa akin at sa aking buong pamilya ay binabati ka namin ng happy 68th birthday. Hi Col, happy 68th birthday, more birthdays to come. Hello, Uncle. Happy birthday. Salamat sa mga tabang nimo sa kay mama, sa mua, sa mga tanan, sa mga igagaw. Sa tanang pamilya sa Hirman Ampong. Salamat kayo sa inyong mga tabang ni Ate G. Thank you. God bless inyo. Amping And just wanna say thank you ko sa tanang tabang ni Munaho, labi na sa among pamilya. Thank you so much og kanang sa perming pag-update na ho diri kung kumusta nami. Daghang salamat sa inyo ni Ate Jane og amping mo diha permi. Salamat kayo sa mga blessings nga imong gi-share diri namo og labi na sa kuha. Mahinat ko nga tagaan pagkaugmayong panglawas. Be safe og good health. Thank you. Happy birthday! Happy birthday, Lord God. Thank you for loving us. Stay safe. Happy birthday. God bless. Bye! Diyan sa Canada, sana patuloy kang pagpalain ng Panginoon kasamang iyong kabiyak si Ate Jane at
Maraming salamat na rin sa Panginoon sa pagbigay sa iyo ng kalakasan dyan sa malamig na lugar. At salamat na rin kuya sa walang humpay na pagtulong sa akin, sa aking pamilya at sa buong Ampong clan. Ikaw yung masigasig at naunguna na tumutulong at naging modelo namin. Muli, taos puso ka naming binabati ng happy 68th birthday. Take care.